Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Selamat berjumpa kembali i bas program pelayanenta Perpulungen Jabu-jabu GBKP minggu enda. Sope denga siorati kata Tuhan si jadi bahan ogenta i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, mari kekelengen ni Tuhan sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami i ja i bas kesempaten enda, banci denga kami radu ras ngorati kerna kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu. Tuhan, mari hadirlah Kam, kuasai pusuh perukuren kami, segelah pe kataNdu si kentisik nari sialoken kami enda, tuhu-tuhu banci iangkai kami, ras arah penampat Kesah Si Badia banci idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, sebab i bas gelar Kristus Yesus kami enggo sikap megikenca. Amin. Kitab Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh ayat 21 si jadi bahan ogenta i bas PJJ sekali enda. Mari kekelengen ni Tuhan sibuka Pustaka Si Badiata, Kitab Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21, bagenda kata Dibata man banta kerina. Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar. Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu, ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, sabap jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu nandangi, lanai bo kam ergonje. Bagenda kata Dibata man banta kerinana i bas kesempaten enda, alu tema si ibereken man banta si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta, e mekap, jadilah pentar. Jadilah pentar. Kekelengen ni Tuhan, lit ungkapen si ngatakenca, "Siapa teman Anda bergaul, itu akan menentukan masalah yang Anda temui. Siapa teman Anda bergaul, itu akan menentukan masalah apa yang Anda temui." Ya, bagelah kepeken pentingna peranan teman, ntah pe pergaulen si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Pergaulan kita, teman-teman kita, itu menentukan sedikit banyak karakter kita, kebiasaan kita, ataupun keputusen-keputusen si ibahan kita i tengah-tengah kegeluhen enda. E makana Rasul Paulus pe i bas kitab 1 Korinti 15 ayat 33 nina kai, "Janganlah kamu sesat, sebab pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik." E makana kekelengen ni Tuhan, perlu kal kita pentar dalam memilih dan memilah ise teman kita bergaul. Labo dalam rangka kita iajuk gelah jadi kalak si eksklusif, sombong, tidak bergaul dengan siapa saja. Labo. Tapi segelah uga identitas kita ataupun jati diri kita tidak tenggelam, tidak rusak karena pergaulan salah si ilakoken kita. Enda kalah kata Dibata si ipeseh man banta arah kitab Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21 ndai. Adi sinen kekelengen ni Tuhan, judul perikop i bas teksta enda secara keseluruhan e mekap 30 petuah kalak pentar. Ras khusus teksta e mekap petuah si pe-15-ken. Kitab Kuan-kuan si biasa pe sitandai kita alu istilah kitab hikmat, berisiken tentang syair hikmat ras bage pe nasehat-nasehat praktis uga segelah kegeluhenta tetap terarah hanya kepada kebenaran Tuhan. Kumpulan ras bage pe nasihat-nasihat bijak si tertuang i bas kitab Kuan-kuanen enda mengarahken kita uga segelah kegeluhen kita anak-anak Tuhan tetap erkemalangen man Tuhan, takut akan Tuhan, bagi si tersurat i bas kitab Amsal, Kuan-kuanen 1 ayat 7. Ya, selain si e pe kekelengen ni Tuhan banci siidah. Secara umum, kitab Kuan-kuanen enda disajikan dalam bentuk metafora nasihat seorang ayah kepada anak-anaknya. Arah si enda pe banci sidat sada pengertin, bage kepeken pentingna peranan keluarga i tengah-tengah kegeluhenta enda. Orang tua bertanggung jawab guna mewarisken hikmat si rehna i bas Tuhan nari man anak-anak. Keluarga harus jadi pusat pengajaren kerna Kata Dibata, sumber kepentaren e, sumber hikmat e. E makana adi sini ndai teksta, i bas ayat 19, kalimat pertama si oge kita e mekap, "Dengkehkenlah, o anakku." Ya, seperti seorang bapa si ngerana man anakna. Ras lit telu petuah si ipesehna, telu nasehat si ipesehna. E maka si pertama nina, "Jadilah pentar." E maka si peduaken, "Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu." Ras si peteluken, "Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap." E maka adi silanjutken i bas ayat 21 kari, sebab adi sipertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, enda banci erbahanca kita jadi kalak musil. Bahkan lanai bo ergonje, sebab dahin kalak si bagenda rupana mabuk, minem-minem, medem katawari pe. Ya, kekelengen ni Tuhan. Tangkas kal Kata Dibata enda ngajari kita, menasehati kita, uga cara kita bergaul, bersosial dengan orang-orang di sekitar kita. Selaku anak-anak Tuhan, kita dituntut untuk memiliki prinsip yang teguh dalam pergaulan, dalam kita berbaur dengan orang-orang di sekitar kita, i tengah-tengah lingkungan kita. Gelah paguh prinsipta dalam pergaulan, ras beluh kita bergaul, berbaur ras ise pe, e maka perlu kal kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Sebab adi sibuka pe kari bas kitab Kuan-kuanen 2 ayat 9 kai nina, kepentaren e ngajari kita meteh kai si bujur, si benar dingen adil. Kepentaren e ngajari kita ngangkai kai si harus ilakoken kita i tengah-tengah kegeluhen enda. Em perluna jadi kalak pentar i bas Tuhan. Kepentaren pengasup kita la mpertemani kalak pemabuk ras merangap. Sebab bagi ituriken teks ndai, adi rusur kita bergaul ras kalak pemabuk, merangap, sedikit banyak kita akan juga terpengaruh. Ras sieteh uga kalak permabuk, minem dahinna lalap, keri waktu-waktuna alu sia-sia, dengan pesta pora, dengan minum-minum. Akhirna kai? Lanai banci ia ndahiken dahin si deban. Ras biasana kalak mabuk lanai bo banci rukur alu mehuli, alu jernih. Lanai bo banci sikap idalankenna aktivitasna. E makana kai si terjadi? Musil me ia. Bahkan banci lanai bo ia ergonje, nina Kata Dibata ndai. Sebab kalak pemabuk labo banci ngelakoken dahin-dahin alu benar. Sedap katawari pe medem atena, tunduh atena, mengantuk setiap saat, bagi nina teks i bas cakap Indonesia. E makana kekelengen ni Tuhan i bas kesempaten enda, mari megermetlah kita mperdateken perdalanen kegeluhenta. Sudahkah kehidupan kita selalu berjalan di jalan Tuhan, di jalan kebenaran, ngikutken kata Tuhan? Sebab kalak si bagenda nge banci pentar i tengah-tengah kegeluhen enda. Kepentaran e hanya dimiliki oleh orang-orang yang hidup di dalam Tuhan dan Tuhan hidup di dalam dia. Ras i bas si enda, enda jadi tugas tanggung jawab kita orang tua, guna mewarisken kepentaren i bas Tuhan nari man anak-anakta, alu tetap setia ngajarken kerna Kata Dibata. Bagi nina Kata Tuhan i bas kitab Kuan-kuanen 2 ayat 2, gelah jadi pentar kita, daramilah kepentaren e desken ndarami emas, ras bage pe ayakilah kepentaren e desken ndarami erta si terbuni. Bagemlah semangat kita, bagemlah usaha si harus ilakuken kita, alu tetap setia belajar firman Tuhan, menjalankan kehendak Tuhan, sehingga akhirna kita anak-anak Tuhan ngawan i GBKP jadi kalak pentar i tengah-tengah kegeluhen enda. Enda Kata Dibata si banci peseh kami, erguna man banta kerinana turah janah erbuah. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu enggo ipeseh kami, enggo iorati kami. Mari Tuhan, Kamlah si erkuasa si ngajari kami, gelah pe tuhu-tuhu Bapa pentar kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, i bas kami bergaul, memilih teman, segelah pe Tuhan tetap kegeluhen kami banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Tuhan si pepanken kata enda, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas perpulungen jabu-jabu GBKP minggu si reh. Mari tetap sidalanken protokol kesehatan, gelah sehat mejuah-juah kita kerinana. Tuhan si masu-masu.